Marcin Szymański, Katedra Historii Polski Najnowszej, Instytut Historii Uniwersytetu Łódzkiego. Zajmuję się głównie historią gospodarczą, również regionalistyką, a w zasadzie historią Polski w XX wieku. Pewnym przełomem w historii łódzkiego przemysłu, PRL-u, jest stan wojenny. Stan wojenny wprowadzony przez Wojciecha Jaruzelskiego w 1981 roku sprawił, że pewne kontakty międzynarodowe, które łódzkie przedsiębiorstwa wypracowały, kontakty handlowe, również związane z nowoczesnymi technologiami. Oczywiście te łódzkie zakłady nie dogoniły Zachodu w latach 70., natomiast na pewnych poziomach były partnerem do rozmowy, były partnerem do współpracy. Po wprowadzeniu stanu wojennego wszystkie właściwie przedsiębiorstwa zachodnie zerwały współpracę na kilka lat z łódzkim przemysłem, w ogóle z polskimi organizacjami gospodarczymi. Miało to konsekwencje bardzo duże, po pierwsze w zakresie eksportu towarów i pozyskiwania dewiz. Na tym polegały sankcje, żeby faktycznie uderzyć gospodarczo w Polskę. Druga rzecz to właśnie te kontakty na poziomie technologii, na poziomie organizacji produkcji, na poziomie pozyskiwania nowoczesnych maszyn. W tym czasie kilka lat pozostawania w tyle czy w izolacji to już był czas bardzo trudny do nadrobienia. I o ile w połowie lat 80. znowu rozpoczęto eksport w jakiejś takiej większej skali, udawało się przeprowadzić jeszcze pewne drobne inwestycje, to Polska była w tak głębokim kryzysie gospodarczym, że nie udawało się już do tego przezwyciężyć, a przedsiębiorstwa miały bardzo duże kłopoty chociażby z pozyskaniem surowca. Kilka słów warto powiedzieć, że te wielkie zakłady przemysłowe miały tak zwane wąskie gardła, to znaczy przedsiębiorstwa przerabiające chociażby bawełnę od surowego kłębu bawełny aż po gotową tkaninę czy dzianinę, to miały konkretne wydziały. Jeżeli te wydziały pracowały proporcjonalnie, były podobnie rozrośnięte, to wszystko działało dobrze. Natomiast jeżeli któryś wydział był niedofinansowany, a któryś był dofinansowany zanadto, rozwinięty, to maszyny stały po prostu i się nie amortyzowały. Krótko mówiąc, jeżeli jeden z wcześniejszych etapów był słabiej rozwinięty, chociażby przędzalnia, to później tkalnia nie miała co robić, nowoczesna tkalnia nie miała co robić. I odwrotnie, jeżeli przędzalnia była nowoczesna, wysokowydajna, to przędza leżała na magazynie, a tkalnia nie była w stanie jej przerobić. Próbowano to rozwiązywać, przerzucając to pomiędzy poszczególnymi zakładami, ale w praktyce wyglądało to bardzo różnie i faktycznie ta gospodarka planowa nie spełniała swojego celu. Czyli tutaj można jasno powiedzieć, gospodarka według planu nie działała według planu, to znaczy była chaotyczna i nie dało się jej skoordynować. Przynajmniej w Polsce nie zadziałało to tak, jak sobie wyobrażali twórcy. Koniec lat 80. To są jeszcze jakieś takie większe nadzieje na to, że można się odbudować, że można stworzyć te przedsiębiorstwa albo na nowo, albo je zmodernizować na tyle, żeby były w stanie gonić Zachód. W drugiej połowie lat 80. na fali przemian w Związku Radzieckim, polityki Gorbaczowa, w Polsce też oczywiście doszło do przemian politycznych. Wzmocniła się Solidarność. W 1989 roku dopuszczono ją do wyborów. Również w 1989 roku porozwiązywały się te zakładowe koła partyjne. Zimą 1989 roku w zakładach pończoszniczych Feniks pojawił się Mieczysław Rakowski, pierwszy sekretarz wtedy PZPR-u i właściwie opowiadał o tym, że wprost mówił, człowiek, który był związany z PZPR-em, że ideologia komunistyczna się przeżyła, nie sprawdziła się, trzeba szukać nowych rozwiązań i nie ma czego bronić, po prostu nie ma czego bronić, trzeba patrzeć w przyszłość. Opozycja przejęła władzę i że to dobrze, że przejęła władzę, bo komuniści sami sobie zapracowali na to, co się stało w 1989 roku. Więc można powiedzieć, że to zebranie w zakładach Feniks, był bodajże grudzień 1989 roku, też było takim dosyć symboliczne. Wcześniej jak pierwszy sekretarz przyjeżdżał do zakładu pracy, powtarzając stary żart, malowano trawę na zielono, wszyscy musieli przyjść, pojawić się. Na tym zebraniu było bodajże 20 kilka osób, na zakład, który zatrudniał kilka tysięcy ludzi. Więc był to już początek końca. Jeśli chodzi o upadek łódzkiego przemysłu w latach 90., na pewno jest to też temat, który wymaga dalszych badań. W opinii jest mnóstwo od głębokiego rozgoryczenia, bardzo poważnych oskarżeń wobec konkretnych osób, instytucji.
aż po wzruszenie ramionami i stwierdzenie, że tak musiało się stać i była naturalna kolej rzeczy. Według mnie gdzieś po środku leży prawda. Z pewnością prywatyzacja wielu zakładów przemysłowych odbyła się nieprawidłowo, przeprowadzona była błędnie. Tutaj wystarczy sięgnąć do raportów Najwyższej Izby Kontroli z lat 90., które zresztą były przedrukowane w prasie wielokrotnie. Tam po prostu są wskazane liczne błędy. Błędna polityka państwa, która wprowadzając duże restrykcje dla zakładów przemysłowych polskich, wprowadzała dość dużą wolność dla podmiotów z zagranicy. Mówiąc krótko, ta konkurencja była nie do końca równa, czyli po prostu nie pozwolono tym polskim zakładom przemysłowym na pewne modernizacje, podjęcie pewnych kroków, żeby przystosować się do nowych warunków. A po odcięciu rynku właśnie radzieckiego, który był bardzo chłonny i wszystko dało się tam sprzedać, konkurencja na rynku europejskim była po prostu zupełną abstrakcją dla wielu łódzkich zakładów. Nie dało się tego przeprowadzić z dnia na dzień za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. W tym wypadku na pewno zabrakło podania pomocnej dłoni ze strony państwa. Również tutaj trzeba też zaznaczyć, że właściwie największym wierzycielem łódzkich zakładów przemysłowych było państwo lub powiedzmy sektor publiczny w rozumieniu elektrownia, w rozumieniu gazownia, urząd skarbowy. Krótko mówiąc, największe długi te zakłady przemysłowe miały nawet nie wobec kontrahentów czy dostawców, tylko wobec właśnie tych innych państwowych agent. Tak? Myślę, że też rzuca to trochę nowe światło na okoliczności upadku niektórych zakładów. W przypadku kilku przedsiębiorstw problemem były konflikty na linii związek zawodowy, w tym wypadku już Solidarność, a nowa prywatna dyrekcja. I też zabrakło trochę wyobraźni niektórym działaczom związkowym, którzy kłócili się o to, czy dostaną fartuch roboczy i rękawice ochronne, czy nie, kiedy faktycznie gra toczyła się o to, czy w ogóle zakład przetrwa, czy zostanie zamknięty i majątek wyprzedany przez syndyka. Jest kilka przykładów przedsiębiorstw państwowych, które przetrwały, dalej funkcjonują. Nie jest chyba tajemnicą, można wymienić je z nazwy, chociażby Ariadna, Arelan funkcjonuje cały czas, Teofilów tak, również funkcjonuje. Nie ma ich wiele, natomiast lepszym lub gorszym skutkiem zostały sprywatyzowane. Teofilów chyba nawet jeszcze ma udziały Skarbu Państwa, o ile pamiętam. Jak ostatnio sprawdzałem, to jeszcze miał. Więc jakaś tam ciągłość, powiedzmy, tego przemysłu jest. Na pewno nie dałoby się utrzymać takiego stanu zatrudnienia. To znaczy takie przedsiębiorstwa zatrudniające kilka tysięcy ludzi już w nowej rzeczywistości nie miały szans. Tak? Elastyczność byłaby absolutnie minimalna takiego zakładu. Natomiast pytanie, czy trzeba było wszystko likwidować do zera, chociażby teraz obserwując, że włókiennictwo może odradza się to za dużo powiedziane, ale funkcjonuje w Europie na różnych polach. Można było się przebranżowić. Tutaj już nie chcę snuć takich scenariuszy. Kolejną rzeczą, którą też z perspektywy historyka dla mnie to jest istotne, kłopot jest z badaniem historii tych zakładów. To znaczy dla wielu historyków jest to zbyt młoda historia, czy zbyt bliska historia, żeby w ogóle poświęcać na nią czas. Efektem tego jest praktyczny brak opracowań na temat historii gospodarczej w ogóle PRL-u. Może wydawać się to nawet dosyć szokujące, że do tej pory nie wiemy w szczegółach, w jaki sposób te zjednoczenia, o których wspomniałem na początku, ta organizacja przemysłu w jaki sposób funkcjonowała. Na poziomie, poza tym tego, że wiemy, że to istniały te struktury, miały jakąś zależność między sobą, natomiast w jaki sposób podejmowano decyzje o inwestycjach, kto je podejmował, na jakiej zasadzie, czym się kierowano, w jaki sposób powstawały plany. Te i szereg innych pytań cały czas oczekują na odpowiedź. Do tej pory nikt jeszcze satysfakcjonującej odpowiedzi pełnej nie udzielił, wobec czego pole do popisu dla historyków jest dosyć duże. Natomiast kolejnym problemem, który tutaj trzeba zaznaczyć, to jest brak źródeł. To znaczy mamy na przykład w Łodzi dużo więcej źródeł do przemysłu w XIX wieku, przed I wojny światowej,
niż do okresu 45-89. No i też wydaje się to dziwne, dlaczego tak jest. No, przede wszystkim dlatego, że na fali tej prywatyzacji lat 90. wiele archiwów po prostu zaginęło. No nie jest to żadna tajemnica, wystarczy zajrzeć do Archiwum Państwowego, przyjrzeć się dokumentacji. Teoretycznie przedsiębiorca ma obowiązek przekazania archiwów z kategorią A, tą taką najważniejszą, do Archiwum Państwowego czy do prywatnego archiwum. W praktyce właściwie nikt tego nie egzekwował w latach 90. Nie wiemy do dzisiaj, gdzie te właściwie kilometry, bo to będą kilometry bieżących akt, gdzie one się znajdują. Czy one zostały zniszczone, czy one funkcjonują. Tutaj powiedzmy z mojej strony jest to czysta zawodowa ciekawość, tak, i chęć pracy na tych źródłach. Natomiast w przypadku osób, które pracowały w tych zakładach i chciały znaleźć swoją historię zatrudnienia, no to faktycznie przekłada się na konkretne dramaty i konkretne pieniądze, których po prostu pomimo przepracowanych lat ci ludzie nie są w stanie odzyskać. Więc są to całkiem realne problemy, które wciąż są aktualne. Natomiast w przypadku niektórych przedsiębiorstw tych akt jest bardzo dużo i właściwie można by napisać niejedną pracę magisterską na ich podstawie. No ale no też niewielu historyków kwapi się do tego, żeby zająć się historią gospodarczą, którą uważają za nudną. Może i słusznie. Natomiast jeśli chodzi o łódzkie włókiennictwo, jest to kawał dziedzictwa tego miasta i ten okres 45-89 w żaden sposób nie powinien być uznawany za gorszy, przynajmniej z dzisiejszej perspektywy, tak, niż ten, który funkcjonował przed I wojną światową czy w okresie międzywojennym.